Kirma sisa lahar patimung patikha Khowai thanani bising khopjak Sonkhola amchaio bike tei malkhung dadak sidak thutailaima bai thwikha khoroksa, sak derakha khoroksa. Thwinaini mung wngkha Osit Debbarma, sak deranaini mung wngkha Bidu Debbarma. Borok bike bai thang tongmani jorao babaisa phaising malkhung phai tongma bai dadak sidak thutailaiwi patikha o patimung. Yagulo sak deranai tei thwinaino khosawi dadi dodro Khowai sakhamnogo ri rohorjakha. Khowai sakhamnogo thangwi sogwikheno saimankha patimungni thaiono langma chawi thangkha Osit Debbarmani. Sak deranai bwrwi Bidu Debbarmano kaham sak nairinani bagwi GB sakhamnogo refer khlai rohorjakha. মনে হয়েছে আর কি ঘটনা। মানে বাইকের লগে গাড়ি মনে হয় হয়েছে, মানে মুখোমুখি হয়েছে। তো মানে এর জন্য মানে অসিত দেববর্মা, যে মেয়েটার বোন জামাই বিলু দেববর্মা, তাইও আহত। তো তাই তো স্পটে মারা গেছে। কে মারা গেছে? অসিত দেববর্মা, বিলু দেববর্মার বোন জামাই আর কি। তো বিলু দেববর্মার অবস্থা এখন কিরকম? বিলু দেববর্মার অবস্থাও একটু আশঙ্কাজনকই। অনেকে হসপিটাল আশঙ্কাজনক অবস্থায় নিয়ে আওয়া হয়েছে। রেফার করা হয়েছে? হ্যাঁ, এখন আমরা রেফার করছি ভালো ট্রিটমেন্টের জন্য, কারণ ওনার রাইট সাইডে ফিমার ফ্র্যাকচার আছে, আর লেফট সাইডেও ফ্র্যাকচার আছে। মানে এটা নিয়ে আমরা ভালো ট্রিটমেন্টের জন্য রেফার করছি। মানে পেশেন্টের অবস্থাও বেশি ভালো না। Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.